Sampun puputnyane pawangunan mrajan agung I Dewa Ketut Kaler, daweg dibi nemonin Buda Umanis Medangsia, kamargiang upacara ngenteg linggih, mupuk pedagingan miwah padudusan agung Mahagotra Tirta Harum Satria Taman Bali. Antuk ngambil undagan madyaning utama, karya katujuang sajeroning nyuciang mrajan agung. Ngenteg linggih mupuk pedagingan miwah padudusan agung Mahagotra Tirta Harum Satria Taman Bali, mrajan agung I Dewa Ketut Kaler, kadulurin antuk nuntun Ida Pranda, saha kalanturang antuk puja karya, malarapan upacara ngenteg linggih ring utama mandala mrajan agung I Dewa Ketut Kaler. Pamargin karya taler karamianin antuk sesolahan topeng, baris gede miwah rejang dewa. Pamargin karya wantah sajeroning nglungsur karahayuan karahajengan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, saha mangda pamargin upacara prasida mamargi antar labda karya. Upacara sane kamargiang ring lingkungan Banjar Wanasari Tohpati, Kecamatan Banjarangkan, Kabupaten Klungkung, minakadi upacara ngenteg linggih sane kapuput tigang diri sulinggih, minakadi Ida Pranda Istri Agung Griya Bukit Bangli, Ida Pranda Griya Alang Kajeng Nongan, miwah Ida Pranda Gede Putra Sidemen Temuku Griya Jaksa. Panglingsir Mrajan Agung, I Dewa Ketut Kaler Ngakan Gede Ardika maosang, ngenteg linggih puniki madue semerti nyuciang Mrajan Agung saking kawentenan sane cemer salami pamargin pawangunan pinaka panyucian sekala wiadin niskala. Tujuan dari kami, dari penyungsung, pengemong, pengempon Mrajan Agung Dewa Ketut Kaler untuk melakukan yadnya ngenteg linggih tiada lain adalah untuk melakukan srada bakti kepada Ida Sang Hyang Widi berdasarkan ajaran agama Hindu Panca Srada itu sendiri. Juga tujuannya tidak ada lain untuk mensetanakan para leluhur, para lelangit kami di sini di Mrajan Agung Dewa Ketut Kaler. Itu tujuan kami. Dengan rasa bahagia, dengan rasa gembira dan tulus ikhlas kami lakukan semuanya, upacara ini. Harapan dari kami, setelah melakukan upacara seperti ini, upacara ngenteg linggih dan mupuk pedagingan, adalah tiada lain supaya Tuhan memberikan wara nugraha kepada alam seperti isinya. Juga kami keluarga besar Ida Dewa Ketut Kaler diberikan keselamatan, kerahayuan, rahayu, kerta rahayu. Ngakan Gede Ardika ngwewehin, malarapan antuk pamargin karya ngenteg linggih puniki, anggannyane ngaptiang mangda para pangempon Mrajan Agung I Dewa Ketut Kaler setata kaicen karahayuan karahajengan, mawinan satunggal parikrama sane kamargiang ring Mrajan Agung prasida mamargi antar labda karya sakadi pangaptine. Mrajan Agung I Dewa Ketut Kaler sane mangkin kaempon antuk 36 KK sane wenten ring makudang-kudang kabupaten kota ring Bali. Darta miwah Agus Sudiatmika, Bali TV.